Bayap song langmao mungsa fano tekto khayawi success maya waisa jorani kok kaisa churai bini thagu bai malaina bagui kamio thangkha bini thagu belai no buddiman khoroksa salsa o churai bini thagu no sungkha thagu tamunung sawida manno ang nong hai khoroksa successful bahai ke ungnai thagu munuyui o churai no bufangcharani falno gotolangkha bufangchara means English bai hino plan tei Hindi bai ke poda hino kok borok soi bai ke tamu hino angbo sawi mansukliya faidi bufangchara hini no kolai kok bai ke bujilai sino borok falnok ni chikon bufangchara payui failaika kaisa bufangchara no nok bisingo kaikha tei kaisa bufangchara nokhe nokni fataro kairulaikha kaibai maniya gulo o churai no sungkha sadi oroni bisingo bobo chara kaisa success kotor bufang no churai kisa wansukha tei jawab rikha nok bisingni chara tamni bagui hinke bo kobangma jungjal bai kwchal tei safety tei fatani bufangchara hinke kobangma manui bai jungjal example satung kuprap nobar batui tei bolongni malmata rok bai bo thagu munikha tei saka Hindi naigena omo kunini bisingo thinango bufang rokni tamung no je fruk nong tewaisa phaike ang ni nije sungmani kok phiruk mung borunai abuni yagulo o churai kami yakaru city o phaika tei bini study o bijing thangka thik bisikaini ni yagulo bo teisa bini thagu bai malaina kami o thangka tei saka thagu waisa fruk angno no sungmani ang nong hai successful bahai ke ungnai afruk nong mung safano kok phiruk mung riliya fia tini nong kok phiruk mung marinai thagu monika tei saka akon nong o chara no muitu de tongkho chungkai mani nong samani nok bisingni bufang chara nokni fatani bufang chara ni slai success bufang nai hinui Hindi tini nailenai tei o thagu o churai no puila nok bisingni chara ni gana tulangkha churai naikha o chara tabuk bo asuk no chikon khu aro mungsa fano growth ungma nukjakliya tei o thagu o churai no nokni fatani bufang chara ni gana bo tulangkha churai naikha o chikonsa chara tongmani kaisa kotor bufangui thangka bini bedek rok kitingui saharjak tei thagu sakha naidi nokni fatani bufang chara le kobangma somosa rok bai choba nangkha jemoni nobar batui tei satung koprap rok omo bebak somosa rok bini yarong no tebo korak swnamui rikha tei tini asuke korak tei satung nobar batui bono mungsa bo khaimangla tei kaisa bufang chara chung nok bisingo kaimani bo nobar batui satung koprap rok bai pura safety omoni bagui bo tabuk bo chikon tei komjor muitu narukdi je fruk nung langmao tekto jora bai gudaliasak nung langmao kosto khaiyasak nung langmao success manui maya fia nung langmao tekto no kiriui kolai lama no romkhe jemon nok bisingni bufang chara kaima hai fia nung molbrum komjorungui tongnai fia langmani jungjal bai choba nangkhe nokni fatani bufang chara hai kotor korak tei success ungnai omoni bagui jungjal no takiri di bono nini arita wansukdi abono kaham wansukdi nono korak snamnani bagui phayo nung jesuk hard work tei smart work khayo langmao asuk no success ungnai omoni bagui langmani jungjal no nini success ni yakhili kaisa step hinui romdi tei omono kiriyawi choba nangdi nini gana gini kobangma dukhi borok tongo bo omo video ni dorkar bono omo video no share khaidi nini kaisa share bai khorok sani langmao pohor phaiui mano keboni langmano slai mano nono positive sunam tonina bagui ani omo chaitok mano like khaidi tei tiprasa motivation channel no subscribe khaidi haino haiko tal next level video malai phinai hambai।